de la proclama profética de este año. On Friday, we started speaking about a topic, and it was in regards to the prophetic proclaim for this year. Y hemos estado hablando acerca de abundando en la obra del Señor siempre. And we have been talking about abounding in the work of the Lord always. ¿Y qué es lo que significa abundar en la obra del Señor siempre? And what does it mean to abound in the work of the Lord Entonces always? hemos mirado varios aspectos de lo que significa la palabra abundar y cómo está conectado con lo que es el propósito de Dios en la vida de cada creyente para este tiempo como iglesia. And we have seen different aspects about how the abundance can manifest in the life of a human being and in us as a church. Y lo último que habíamos tocado, que quiero dar un breve repaso, es el punto número 3. And the last thing that we talked about was point number 3. Es cómo abundar en la obra del Señor. It is how to abound in the work of the Lord. Y hemos dicho que para entender cómo abundar en la obra del Señor hay 5 puntos muy esenciales que debemos de entender como iglesia. And to abound in the work of the Lord, there are 5 essential points that we need to understand as a church. Esos 5 puntos esenciales lo describe el libro de Efesios capítulo 3 verso 14 al 19. And those 5 points are described in Ephesians chapter 3, 14 to 19. Y Pablo escribe de una forma tan clara acerca de cómo abundar y los 5 puntos esenciales, And Paul speaks clearly about how to abound and the 5 essential points. que cuando nosotros leemos esa porción bíblica de Efesios 3:14, That when we read this scripture in Ephesians 3:14, lo primero que el Señor habla a través de la enseñanza revelada a Pablo the first thing that the Lord teaches through this teaching to Paul es que cuando abundamos en la obra del Señor, is that when we abound in the work of the Lord, somos fortalecidos con el poder de su espíritu en nuestro hombre interior. we're strengthened by the power of His Spirit in our inner man. Nuestro ser interior es fortalecido por mediante esa abundancia de gracia depositada en nuestra vida. Our inner being is strengthened by that abundance that is deposited in our lives. La Biblia nos habla acerca de cómo abundar en Dios, pero también nos habla de otra palabra que es más que abundar, es sobreabundar. The Bible speaks about how to abound in God, but it also speaks about another word, and it's overabound. Y nosotros estamos en un tiempo altamente profético en esta generación que vivimos. And we're in a highly prophetic time in these times that we're living. ¿Por qué digo esto? Porque estamos en la evidencia de uno de los cumplimientos más grandes proféticos en cuanto a lo que Dios habla en su palabra. Why do I say this? Because we're experiencing one of the greatest prophetic fulfillments according to God and His Word. La Biblia dice que cuando abunda el pecado, The Bible says that when sin abounds, tiene que ver con maldad, it has to do with evil, inmoralidad, immorality, perversión, perversion, degradación y degradation, todo lo que podríamos mencionar dentro del concepto de pecado. and everything that we can mention within the concept of sin. La Biblia dice que cuando abunda el pecado, The Bible says that when sin abounds, la palabra del Señor me dice a mí que sobreabunda la gracia de the Jesucristo. word of the Lord tells me that the grace of Jesus Christ overabounds. El pecado abunda, pero hay algo más fuerte que el pecado que contrarresta, que destruye los efectos causantes por el pecado. Sin abounds, but there is something greater than sin that destroys the effects of sin. Y es la gracia que sobreabunda para cubrir y perdonar pecado. And it's the grace that overabounds to cover and forgive sins. Por medio del poder del sacrificio y la sangre derramada. Through the power of the sacrifice and the blood that was shed. No hay pecado que resista el efecto de la sangre de Cristo. There is no sin that can resist the effects of the blood of Jesus. No hay pecado que resista la gracia revelada desde el Calvario. There is no sin that can resist the grace that was revealed in Calvary. Entonces, cuando abunda el pecado, cuando el diablo te acusa, te degrada y te pervierte, So when sin abounds, when the devil accuses you, when he perverts you, when he tries to degrade el you, Espíritu Santo a traernos la revelación del concepto de esta palabra the Holy Spirit, through the revelation of the concept of this word, nos está diciendo que la gracia es mucho más poderosa que el pecado. is saying to us that grace is much more powerful than sin. Es lo único que puede acabar con lo que nos destruye, que es el pecado. It is the only thing that can destroy, that can defeat what destroys us, which is sin. Es
sobreabundancia is overabundance de gracia y de favor. of grace and favor. Entonces el primer efecto que produce es el ser fortalecido en nuestro hombre interior o en la mujer interior. So the first effect that it produces is to be strengthened in our inner man or inner woman. Hay otro punto esencial que describe Efesios en el capítulo que hemos mencionado que escribiendo Pablo. There's another essential point, and it's mentioned in the book of Ephesians. Dice que el segundo efecto de tener una sobreabundancia de la gracia depositada de Dios en nuestra vida It says that the second effect of the abundance of the grace of God deposited in our lives es que Cristo habite por la fe en nuestros corazones. is that Christ may dwell by faith in our hearts. Esta vida, tu vida, mi vida, que era un taller maloriente de Satanás, Your life, my life, that was a working place of Satan, that it didn't smell right. Dios lo ha transformado en un templo donde su presencia es poderosa para manifestarse y para habitar. God transformed it into a temple where His presence is powerful to dwell in it. Somos habitación de la presencia de Dios, de Cristo en nuestra vida. We're the dwelling place of God, of Christ in our lives. Cuando la gracia sobreabunda y depositada por Dios en nuestra vida por la redención de Cristo, When the grace overabounds and is deposited in our lives through Christ, es depositada, entonces Cristo habita en nuestra vida. is deposited, then Christ dwells in our lives. Porque Él es el que trae esa gracia sobreabundante. Because He is the one that brings that overabundant grace. Tercer efecto que produce la sobreabundancia de Dios The third effect produced by the overabundance of God es que somos arraigados y somos cimentados is that we are rooted and grounded en amor plenamente in love fully, para comprender la grandeza del amor de Dios, to understand the greatness of the love of God, la anchura y la longitud, the length and the depth, la profundidad y la altura. the height and the width. No hay medida humana para medir el amor de Dios, ni su altura ni su profundidad. There is no human measurement to measure the love of God, nor its length or depth, Porque excede a todo conocimiento del ser humano. because it surpasses all human knowledge. Yo alabo al nombre glorioso de nuestro Salvador y Señor Jesucristo en esta mañana. I praise the glorious name of our Lord and Savior Jesus Christ this morning. Porque como lo hemos predicado el año pasado tantas veces, gracia es recibir, aleluya, el favor de Dios. Because as we preached many times last year, grace means to receive the favor of God. Y gracia es un favor no merecido. And grace is a favor that we did not deserve. Nadie merecíamos ser perdonados por Dios, pero Dios le plació perdonarnos. No one deserved to be forgiven by God, but it pleased God to forgive us. No éramos dignos de ser reconciliados con el Padre de la eternidad, pero fuimos We reconciliados. were not worthy to be reconciled with the Father of eternity, but we were reconciled. Entonces quiere decir que la gracia depositada en nuestra vida So it means that the grace that was deposited in our lives nos hace entender el amor de Dios. allows us to understand the love of God. Hay otro punto esencial que produce el efecto de la sobreabundancia de la gracia. There is another essential point, and that it produces the effect of the overabundance of Conocer grace. el amor del Padre Dios, To know the love of the Father, pero God, también conocer el amor de Cristo, but also to know the love of Christ que excede a todo conocimiento del ser humano. that exceeds every human knowledge. Cuando tú comienzas a poder estudiar lo que es el amor de Dios en la amplitud de su misma gracia, When you begin to study the love of God in the fullness of its grace, no hay conocimiento alguno tan profundo como para expresar y entender la dimensión de ese amor de Dios. there is no knowledge as deep to understand the dimension of the love of God. Cuando sobreabundas en la gracia, entonces el amor de Cristo excede en tu vida y en mi vida a todo conocimiento humano. When you overabound in grace, then the love of Christ exceeds in our lives above all human knowledge. Hay otra cosa que produce esa sobreabundancia de gracia, There is something else that produces the overabundance of grace. y es que sean llenos de toda plenitud de Dios. And it's that you are filled with all the fullness of God. Como los ejemplos que ponía
mañana el día viernes. as the examples that I gave you on Friday. Necesitamos ser llenos cada día, constantemente, de la presencia de Dios. We need to be filled daily of the presence of God. Yo no puedo depender de Dios una vez a la semana. I cannot depend on God once a week. No puedo anhelar ser lleno de su presencia una vez por semana. I cannot desire to be filled with His presence once a week. La sobreabundancia de gracia me hace a mí entender que todos los días puedo estar lleno de la plenitud de Dios. The overabundance of grace allows me to understand that every day I can be filled with the abundance of God. No en ocasiones especiales, Not in special occasions. no en momentos específicos, Not in specific moments. no en fechas determinadas, Not in a determined date. sino que todos los días tú y yo podemos experimentar la plenitud de Dios habitando y manifestándose en nuestra vida. But every day we can experience the fullness of God dwelling and manifesting in our lives. La sobreabundancia de gracia nos dice: tienes que ser lleno de mi plenitud todos los días. The overabundance of grace tells us that you need to be filled of my fullness every day. Entonces estamos hablando claramente So then we're speaking clearly de estos 5 efectos que produce la sobreabundancia de la gracia de Dios. of the 5 effects that are produced by the overabundance of grace of God. Y esto hace que seamos poderosos, And this makes it so that we can be powerful. no en nosotros, Not in us, no en nuestras habilidades, not in our abilities, sino que dice la Biblia que aquel que es poderoso, but the Bible says that he who is powerful, mire este punto, para hacer mucho más, now he who is able to do exceedingly, para hacer todas las cosas, to do all things, mucho más. much more, Diga conmigo en esta mañana: mucho más. much more, Para hacer todas las cosas. to do all things, Diga conmigo: mucho más. above all, much more, Más abundantemente more abundantly de lo que pedimos o entendemos, than what we ask or según think, el poder que actúa en nosotros. according to the power that works in us. Y de esto hemos hablado bastante. And we have spoken about this a lot. Ahora, el cuarto punto de lo que es la sobreabundancia de la obra y de Dios en nuestra vida, Now the fourth point of the overabundance and the work of God in our lives, esto nos enseña que al ser sobreabundante en Dios necesitamos ser renovados diariamente this teaches us that above receiving the overabundance of God, we need to be por renewed el every Espíritu day Santo. by the Holy Spirit. Yo necesito ser renovado hoy, pero mañana necesito ser nuevamente renovado. I need to be renewed today, but tomorrow I also need to be renewed. Cada día de mis días yo necesito cada día buscar a Dios para ser renovado en mi ser interior y fortalecido en mi cuerpo físico. Every day of my life, I need to seek God to be renewed in my inner man and in my physical body. Porque es el ministerio del Espíritu Santo. Because it is the ministry of the Holy Spirit Renovar a la iglesia, to renew the church, despertar a los santos, to awaken the saints, mantenerte despierto y no adormecido en el letargo de la indiferencia del mundo. to keep you awake and not sleeping in a slumber according to the indifference of the Este world. no es tiempo para dormir ni adormecernos espiritualmente. This is not the time to sleep or slumber spiritually. La Biblia dice: despiértate tú que duermes y levántate de entre los muertos y la luz de Cristo te iluminará. The Bible says, awake you that sleep and rise up from the dead, and the light of Christ will shine upon you. El adormecimiento y letargo espiritual es un engendro mismo de Satanás. The slumber of the spiritual slumber is from Satan. Pero cuando el Espíritu Santo te renueva día a día, te mantiene despierto. But when the Holy Spirit renews you day by day, He keeps you No te awake. puedes dormir. You cannot fall asleep. No puedes cerrar tus ojos espirituales. You cannot close your spiritual eyes. No te puedes adormecer en tu conexión directa con Dios el Todopoderoso. You cannot slumber in your direct connection with God Almighty. A mayor renovación del Espíritu, mayor llenura de su gloria. The greatest renovation of the Spirit, the greater glory. Entonces la Biblia nos está hablando de que podemos ser abundantes. So the Bible speaks that we can have overabundance. Porque la Biblia dice que Él derramó sobre nosotros Because the Bible says that He shed over us abundantemente abundantly el Espíritu Santo the Holy Spirit por medio de la gracia de Jesucristo en nuestra vida. through the grace of Jesus Christ in our lives. Yo quiero decirle que después de ser bautizado en lo que se llama el Espíritu Santo, I like to say that after being baptized in the Holy Spirit, tenemos que ser renovados. we need to be renewed. Pregunta número 1 que quiero hacer en esta mañana: cuando somos bautizados en las aguas, según la Biblia nos enseña, Question number 1 this morning, when we're baptized in the waters according to what the Bible teaches, ¿se alcanzó todo?
Did you reach everything? ¿Se terminó todo? Is everything over? ¿Alcanzamos todo lo que Dios tiene revelado para nuestra vida? Did we reach the fullness of what God wants to reveal? ¿Qué and has revealed? representa el bautismo del Espíritu Santo, bautismo en las aguas? What does the baptism in the water represent? Aparte de ser una señal ante el mundo espiritual y físico, también hay un comenzar de algo nuevo que Dios va a comenzar a hacer. Aside from being a sign in the spiritual and physical world, it's something new that God is going to start. El ser bautizado en las aguas To be baptized in the waters es que día a día el Señor nos va renovando is that day after day the Lord is renewing us y nos va regenerando, and regenerating us, quitando todas las obras infructuosas de la carne removing all the fruitless things of the flesh para establecer los frutos del Espíritu en nuestra vida. to establish the fruit of the Spirit in our lives. Ahora mire algo interesante: cuando sobreabundamos en la gracia de Dios Now look at something interesting. When we overabound in the grace of God, y cuando somos abundantes en el servicio que prestamos a Dios, and when we overabound in the service that we give to God, ahora ya no es Pablo, ahora es Pedro el que escribe y habla acerca de esto. now it's no longer Paul but Peter the one that speaks En about Primera de this. Pedro capítulo 1 verso 5 al 10, First of Peter chapter 1 5 to 10. Pedro nos habla de ciertas virtudes que produce Dios en nuestra vida como razón de la sobreabundancia de gracia. Peter speaks of 7 virtues that are produced in our lives as a demonstration of the abundance of grace. Y Pedro dice: añadid a vuestra fe And Peter says, add to your faith virtud, virtue, conocimiento, knowledge, dominio propio, self-control, paciencia, patience, piedad, godliness, afecto fraternal. brotherly love. Entonces nos está hablando aquí de 7 cosas importantes. So it is speaking here of 7 important things. Nos hablaría conmigo: fe, Faith, virtud, virtue, conocimiento, knowledge, dominio propio, self-control, piedad, godliness, paciencia patience, y amor fraternal. and brotherly love. Entonces dice la Biblia, a mí lo que dice la Biblia: porque si estas cosas And look at what the Bible says, for if these things están en vosotros, are in you, ¿qué es lo que está en nosotros? what is in us? Diga conmigo: fe. Repeat. Faith, Repítalo fuerte: fe, faith, conocimiento, knowledge, dominio propio, self-control, paciencia, patience, piedad, godliness, afecto fraternal brotherly love. y fe. Quiere decir faith. que si estas cosas están en vosotros, So if these things are in you, están en vosotros are in us, y abundan, and abound, mira lo que dice: y abundan. and look at what it says, ¿Qué es and lo que abound. abunda? ¿Qué es lo que abunda? What is it that abounds? Recién lo hemos dicho. ¿Qué es lo que abunda? What is it that abounds? La fe, faith, el dominio propio, self-control, la paciencia, patience, el amor, love, aleluya, el conocimiento, knowledge, la piedad. godliness. Si estas cosas abundan en ustedes, en mí, If these things abound in you, in me, dice que al abundar estas cosas que Pedro habla, it says that as these things abound that Peter no speaks os of, van a dejar estar ocioso then you will not feel useless, ni sin fruto nor without fruits, en cuanto al conocimiento de Jesucristo. in regards to the knowledge of Jesus Quiere Christ. decir, si abundamos en estas cosas que Pedro habla por medio del Espíritu Santo, And if we abound in these things that Peter speaks through the Holy dice que Spirit, estas cosas no nos van a dejar estar ociosos. it says that without these things we will not be En otra useless. palabra, una persona ociosa Which means a person that has nothing to do, es una persona perezosa, it's a lazy person. una persona que no le gusta hacer nada para Dios, A person that doesn't like to do anything for que no le God, gusta comprometerse en nada para Dios, that does not like to commit in anything for God, que no le gusta obedecer a Dios en nada that does not like to obey God in y que anything, no le interesa hacer cosas cada vez mayores para Dios. and that is not concerned in doing greater things for God. Pero si tú y yo tenemos estas cosas de las cuales Pedro nos revela But if you and I have these things that Peter reveals por el Espíritu Santo, through the Holy Spirit, quiere decir que entonces no podemos estar ociosos, then that means that we will not feel that we have nothing to do. no podemos ser indiferentes, We cannot be indifferent. no podemos tener apatía en nuestra vida con Dios y su presencia, We cannot have apathy in our life with God and His presence. no podemos ser bajo ningún efecto perezosos, We cannot be under any effect lazy. sino que estamos activos y con fruto permanente. But we are active and we permanently have fruit. En esta mañana o en este mediodía This morning or this midday, tomamos autoridad en el nombre de Jesús we take the authority in the name of y Jesus
Reprendemos la pereza como algo contrario al propósito divino. And we rebuke laziness as something that is contrary to the divine purpose. Echamos fuera la indiferencia. We cast out indifference. Reprendemos la apatía del diablo en la vida de la gente. We rebuke the apathy of the devil in the lives of people. Echamos fuera el espíritu de prácticamente de la pereza espiritual. We cast out the spirit of spiritual laziness. Y ordenamos al diablo de la indiferencia que suelte la mente de la gente. And we order the devil of indifference to let go of the minds of people. No podemos quedarnos bajo el efecto de la pereza espiritual. We cannot remain under the effects of the spiritual laziness. Porque si abundamos en estas cosas, Because if we abound in these things, esto no va a permitir que entremos en esta mentira del diablo. this will not allow us to enter in the lies of the devil. ¿Qué otra cosa más se necesita cuando abundamos en la obra del Señor y la gracia sobreabunda en nosotros? What else do we need when we abound in the work of the Lord and grace overabounds in us? Escuche, necesitamos sabiduría divina. Listen, we need divine wisdom. Sabiduría divina. Divine wisdom. No estoy hablando sabiduría humana. I'm not speaking about human wisdom. Sabiduría divina Divine wisdom que excede a la sabiduría de los mejores sabios de este mundo. that exceeds the knowledge of the wisest men in the world. La Biblia dice que el Señor escogió a los necios, a los ignorantes, a los que no saben nada, The Bible says that the Lord chose the foolish, the ignorant, those that do not know anything, para avergonzar a lo fuerte y a lo sabio de este mundo. to shame the strong and the wise of this world. Es algo impactante It is something impacting que la sabiduría que emana de Dios a nuestra vida excede a toda sabiduría humana. that the wisdom that comes from God to our lives exceeds every human knowledge. Dice la Biblia en el apóstol Santiago, el capítulo 1, verso 5, un texto pero poderoso. Apostle James in James 1:5 says, and this is a powerful scripture, Dice, si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, and it says, if any of you lacks wisdom, si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, if any of you lacks wisdom, pídala a Dios. let him ask of God. Pídale a Dios, Let him ask of el God, cual da a todos, who gives to all, el cual da a todos. who gives to all. Termine como termina ese texto. And how does it conclude? De la cual da a todos Who one gives to all abundante. abundantly. Cuando tú no sabes cómo hacer algo, When you do not know how to do something. te voy a decir algo aún también en el área material o en el área de tu trabajo. I'm also referring to something in the material area or in your workplace. Tú puedes decir, Señor, no sé cómo hacer esto. You can say, Lord, I don't know how to do El this. Señor, no sé cómo hacer, no tengo el conocimiento para saber esto. Lord, I do not know how to do this. I do not have the knowledge to do this. La sabiduría de Dios excede a todo conocimiento humano. The wisdom of God exceeds all human knowledge. Pídale a Dios, Ask God, aún en cosas que usted cree que no es importante pedirle a Dios, si Dios le va a dar sabiduría. even in things that you don't think are important, to ask God, and God will give you wisdom. Yo no sé algunos de que trabajan en compañía, en empresa o algo así, si alguna vez le pidió a Dios sabiduría para resolver algo que humanamente usted no podía resolver. I don't know if any of you that works in a business or in a great company, if you ever ask God help. Algunos dicen se le prendió la lamparita. No se prendió ninguna lamparita. Some say the light was turned on, but no, this is not what happened. Vino la sabiduría que excede a todo conocimiento humano, The wisdom that exceeds all human knowledge y la came, sabiduría de Dios es mayor que la sabiduría del hombre. and the wisdom of God is greater than the wisdom of man. Yo no sé cuántos pueden levantar su mano en este mediodía y decir, es verdad, eso a mí me pasó. I don't know how many of you can lift up your hand and say, it's true, this ¿Alguna happened vez to te me. pasó cuando no sabías qué hacer y estabas en un problema o una situación, no sabías cómo hacer y tú le dijiste quizás al que te contrató, al que está haciendo trabajo, claro que yo lo sé hacer? Did it ever happen to you that you did not know how to do something and you told the one that contracted you, of course I know how to do it? De atrevido lo has dicho.
And you said you were daring when you said No lo it. sabías correctamente hacer. You did not know how to do it correctly. Pero tú te apoyas en esta palabra. But you stand on this Que word. el que tiene falta de sabiduría no dice para qué, para toda área en la vida del creyente. That he who lacks knowledge, not in some areas, but in every area of the believer. Como no eres perezoso ni ocioso para Dios, And because you're not lazy to God, Dios te da sabiduría God gives you wisdom para que seas mejor so de that you lo que are te better rodea. than the others. Escuche, para que seas mejor So that you are de better lo que te rodea. than those around Para you. que te pueda escalar, aleluya, en un nivel para que ellos vean que tú eres más sabio que la sabiduría que ellos tienen. So that you can escalate to levels and they can see that you're wiser than the wisdom that they have. Pastor, esto no puede ser así. Pastor, this cannot be like La Biblia this. está lleno de ejemplos extraordinarios, bíblicos, que nos da a tono con lo que estoy diciendo en esta mañana. The Bible is filled with extraordinary examples, biblical examples that go with what I am saying this Daniel y morning. sus compañeros Daniel dijeron, and his no friends. comeremos la comida del rey. They said, we will not eat the food of the king. Y a los 10 días, And 10 days later, el rey vio the king saw que ellos eran diferentes al resto de los jóvenes. that they were different than the rest of Y the más youth. tarde, And later, entonces reconoció el rey the king recognized que Daniel y sus amigos that Daniel and his friends eran más sabios were wiser que los sabios de su reino. than the wise of his kingdom. Aleluya, dice el que tiene falta de sabiduría. Hallelujah. It says, he who lacks El que wisdom, tiene falta de sabiduría. he who lacks wisdom, Pero la gracia sobreabunda en tu vida. Oh, but the Ramasha. grace overabounds in your La life. gracia se depositó en ti. The grace was deposited in you. Es gracia con favor que se deposita en ti. It is grace with favor that is deposited in you. Otros no lo pueden hacer, Someone else will not be able to pero do tú it, sí lo puedes hacer but you will be able to porque do le it pides a Dios sabiduría because you ask God wisdom y Él te da abundantemente. and He gives you abundantly. Lo más hermoso de Dios The most beautiful thing of es que God cuando Dios te da algo no te reprocha en cara lo que te está dando. is that when God gives you something, He does not reproach you in what He's Así giving you. dice la Biblia, el cual no da, el cual da todo abundantemente y sin reproche. The Bible says, He who gives abundantly and without reproach. Qué feo es hacerle favor a una persona How horrible it is to do a favor to que a todos person los días te está sacando en cara el favor que te ha hecho. that every day they're throwing in your face the favor that they did for you. Aleluya, creo que nunca más le vas a pedir un favor a esa persona. Hallelujah. I think you will never ask that person for a favor Porque again. cada vez te saca en cara lo que el favor que te ha hecho tal día. Because each time they throw in your face the favor that they did in Y such como and que such se a day. quiere aprovechar de ese favor para sacar ventajas. And it seems that they want to take advantage of the favor. Pero Dios dice, Él te da abundantemente, But God says He gives you abundantly, sin reproche, without reproach. sin reproche. Without reproach. Señor, gracias porque tú eres un Dios que das abundante, sobreabundante. Lord, thank you because you are a God that you give abundantly and Y overabundantly. dice que si pedimos de esa manera, nos será dada. And it says that if we ask that way, it will be given to us. Yo pregunto en esta mañana, I ask you this morning, ¿necesitamos en verdad abundancia de sabiduría divina en nuestra vida? do we need abundance of divine wisdom in ¿Sí our o no? lives? Yes or no? ¿Necesitamos abundancia de sabiduría divina? Do we need abundance of divine wisdom? ¿Sí o no? Yes or no? Por eso que usted tiene que orar y clamar al Señor. Dios le puede dar hasta un invento, aleluya, fabricar algo que otro no fabricó. For that reason, you need to pray and cry out to God because He can give you an invention to make something that no ¿Por one qué else no le has pide a done. Dios eso? Why don't you ask God this? Dios, ayúdame a crear algo que nadie ha creado, God, help me build something that no one else has a created. fabricar algo que nadie ha fabricado. To fabricate something, to do something that no one else has. No me mire medio raro, Don't look at me weird porque hay un montón de ejemplos en la Biblia because there's a number of examples in the Bible que podría citarle en esta mañana. that I could mention this morning. Pero dice la Biblia que si duda necesitamos sabiduría divina. And the Bible says that if without doubt we need divine wisdom. ¿Sabe cuando está la señal que hay una sabiduría divina sobre ti? Do you know what is the sign of divine wisdom over you? Cuando lo que tú haces When the things that you do asombra a los demás. amazes others. Nadie lo ha hecho así.
No one has ever done it like this. No he visto a nadie hacer esto. I have never seen anyone do A this. nadie se le ocurrió esto. No one has ever thought of this ¿De before. dónde lo sacaste? Where did you get this from? Sacas el hombro, sacas el pecho, te acomodas y dices, es que yo tengo. No, te arruinas. And you say, is that I? Ahí te vienes, aleluya, del lugar alto al lugar más bajo. If you have that attitude, then you ¿Por go qué from no the mejor high le place. dice, Dios me ha dado la sabiduría para hacer lo que hice? ¿Por qué no lo confiesas? Why don't you say, God has given me ¿Por the qué no lo wisdom dices? to do what I have done? No te frotes mucho la uña como que tú eres el único que hace las cosas bien porque tú eres mejor. No, tú eres porque hay una sobreabundancia de gracia depositada en ti. There is an overabundance of grace deposited in you. It's not about you, but about the grace that is Y esa deposited. gracia depositada en ti te hace ser mejor o diferente a los demás. And that grace that was deposited in you makes you better than others. No lo digo en plan de orgullo, no lo digo en plan de vanagloria. I'm not speaking about pridefulness. Lo digo en plan del cumplimiento de esta palabra. I'm speaking in regards to the fulfillment of this word. Dios te da sabiduría, God iglesia, gives you wisdom para operar en el nivel espiritual. to operate in the spiritual level. Para operar en el nivel, aleluya, aún de la esfera natural del diario vivir. To operate even in the natural sphere of your daily life. Si tienes habilidad de Dios en tus manos, If you have the ability of God in your hands, es porque Dios te da sabiduría. it is because God gives you wisdom. Pero te digo un secreto. But I will give you a Te secret. digo un secreto. I will tell you a Si secret. oraras más, If you prayed si more, clamaras más, if you cried out si more, intercedieras más, if you si interceded doblaras more, más rodilla ante Dios, if you bow your serías knees before mucho God, más inteligente. you would be much more intelligent. Porque el secreto está en la Biblia. Because the secret is in the Bible. Dios es maravilloso. God is amazing. El secreto está en la Biblia. The secret is La in the respuesta Bible. está en la Biblia. The answer is in the Bible. Dice la pregunta, ¿tiene alguno falta de sabiduría? And the question is anyone lacking wisdom? Demándesela a Dios. Then ask of God. Pero hay un texto muy clave. But there's a key scripture. El principio The principle de la of sabiduría. wisdom. Todos quieren sabiduría, pero no quieren temer a Dios. Everyone wants wisdom, but they do not El want to fear principio God. de la sabiduría The principle of wisdom, es el temor a Dios. it is the fear of God. En Argentina hay un problema ahora en este momento. And there could be a En problem. Argentina hay un problema en este momento. If you have a problem, Hay miles de personas there are thousands of people que trabajan para el gobierno anterior, that worked for the government before, que iban y marcaban tarjeta y no trabajaban durante todo el día para nada, solo iban a marcar y a cobrar. in Argentina, that they would go, they would sign in and not get paid. Toda esa gente perdió el trabajo. And all these people lost their jobs. ¿Es injusticia? Is it injustice? ¿Y sabe que hay algunos creyentes que también hacen lo mismo espiritualmente? Do you know that there are believers that do the same spiritually? Solo marcan tarjeta They only sign in. y después dicen, Dios, And then later they say, no sé God, cómo tú no me das más abundantemente. I don't know how is it that you don't give me more abundance? ¿Por qué aquel tú le das la abundancia, a mí no me das? Why is it that you give to that person abundance and you don't give to me? Porque no solo marcar una tarjeta, Because it's not simply to sign in. es vivir en dependencia con Él diariamente. It's to live depending of him Temerle a daily. Él diariamente. To fear him daily. Estés con quien estés, sabes que el Dios Todopoderoso te observa, te mira, te escucha lo que piensa, lo que habla, lo que dice, lo que mira, a dónde mira, lo que estás oyendo, a dónde estás caminando, dónde estás entrando. Él te está observando diariamente. Regardless of where you are or who you're with, he is always looking at you. Te He's puedes always esconder observing. de todo el mundo, You can hide from everyone. esconder de cualquier persona, You can hide from pero any Dios person. te está
viendo. But God is seeing you. Y donde quiera tú te encuentres, And wherever you are, un día tú le vas a dar cuenta a Dios qué has hecho cuando estabas solo y cuando nadie te veía. one day you're going to be accountable to God of what you did when you were alone and no one else saw you. Aleluya. Algunas personas pierden temor de Dios cuando ven internet. Hallelujah. Some people have fear of God, Nadie me ve. and when and they say, no, nobody's seeing me. Nadie sabe lo que yo estoy mirando. Nobody knows what I am looking at. Pero hay ángeles en derredor de ti. But there are angels around you. La presencia de Dios. The presence of God. Y hay algo que te está diciendo, no lo hagas, no lo hagas, no lo hagas, no lo hagas. Es el Espíritu Santo que te está advirtiendo que hay peligro. And there is something telling you, do not do it. And that is the Holy Spirit telling you that there is a danger. Para saber la sabiduría del nivel que hay en la gente, To know the wisdom at the level that is in people, va acompañada del temor reverencial que él o ella tengan delante de it de is la presencia de accompanied Dios. by the reverential fear that the person has before the presence of God. Entonces necesita sabiduría, ¿sí o no? So do you need wisdom, yes or no? Temor es principio de sabiduría. The fear is the principle of wisdom. No temor de miedo, no temor de susto, sino un temor de reverencia y respeto a Dios y su presencia. Not fear that you're afraid, but a fear of reverence and respect to God and His presence. ¿También sabes para qué necesitas sabiduría? Do you also know why you need wisdom? Para los asuntos personales de tu propia vida, For the personal matters in your own life, asuntos de la familia, matters of your family, el matrimonio. marriage. Necesitas sabiduría aún cómo criar a tus hijos, You need wisdom even to raise your children, para tomar buenas decisiones to make good decisions en el trabajo, negocio, lo que vas a hacer, at your job, business, whatever it is that you're going to do, para ser efectivo cuando le hablas a la gente acerca de lo que Jesús es para ti en tu vida. so that you're effective when you speak to people about who Jesus is for Entonces you. necesitas sabiduría en realidad en todas las áreas de la vida humana So y you need espiritual. wisdom. You need wisdom in every human and spiritual ¿Por qué hay area. gente que tiene problemas en su familia? Why is it that there are people that have problems in their family? Porque no le piden a Dios sabiduría cómo conducirla. Because they do not ask God for wisdom. on Hombres how que to no behave. saben cómo conducir su matrimonio. Men that do not know how to lead their Mujeres marriage. que no saben cómo conducir su relación con su esposo. Women that do not know how to have a relationship with, lead the relationship with their O husbands. viceversa. Or vice versa. Es decir, hay una situación de hecatombe a nivel mundial. So there is a situation throughout the world. Y todo radica en la falta de sabiduría. And everything is in the lack of wisdom. La sabiduría de Dios excede a todo conocimiento The humano. wisdom of God exceeds all human knowledge. Ahora, la pregunta que tú me haces en esta mañana es muy posible que lo estés haciendo en tu mente o no. Now the question that you asked me this morning, and it's possible that you're asking Pero it me in your quiero mind, adelantar a esa supuesta pregunta que puede surgir en tu mente en esta mañana. but I want to get ahead of this question that may come up in your mind this morning. ¿Qué es necesario para tener sabiduría divina? What do you need to have divine wisdom? ¿Qué yo puedo hacer para tener sabiduría divina? What can I do to have divine wisdom? Aparte de pedírsela a Dios, Aside from asking God, aparte de orar, aside from praying, aparte de temer a Dios y obedecerle, aside from fearing God and obeying Him, es necesario aprender. it is necessary to learn. Nadie es sabio No one is wise si no está dispuesto a aprender. if they're not willing to learn. Aprender lo que Dios te dice en la palabra. Learn what God is saying to you in His Word. Cuanto menos conocimientos tenga de esta palabra, The less knowledge that you have of this Word, menos sabiduría de Dios habrá en tu vida. less wisdom of God in your life. Tienes que aceptar You need to accept y seguir los pensamientos de Dios que Él coloque en tu mente. and follow the thoughts of God that He places in your mind. Isaías 55 da respuesta a lo que estoy diciendo. Isaiah 55 answers what I'm saying. Isaías 55 verso 8 y 9 dice lo siguiente: Isaiah 55, 8 and 9 says the porque following. mis pensamientos For my thoughts no son vuestros pensamientos, are not your thoughts, ni vuestros caminos nor are your ways son mis caminos, my ways, dice el Señor. says the Lord. Como son más altos los cielos For as the heavens are higher than que la tierra, the earth, así son mis caminos más altos que vuestros caminos. so are my ways higher than your ways, Y mis pensamientos and my thoughts más altos que vuestros much pensamientos. higher than your thoughts. Entonces, la sabiduría So wisdom de Dios of God, o la sabiduría divina or the divine wisdom, te va a dar pensamientos no según tú,
sino según Dios. It's going to give you thoughts not according to you, but according to Hay God. pensamientos que vienen a ti como resultado de tu naturaleza caída, There are thoughts that come to you as a result of your fallen nature, o de tu debilidad o negligencia espiritual. or of your weakness or spiritual negligence. Pero habrá pensamientos que lo que queremos, But there will be thoughts, and it is what we que son want, pensamientos colocados por Dios a través del Espíritu Santo en nuestra mente. that are thoughts placed by God through the Holy Spirit in our Pensamientos minds. que son más altos que tus y mis pensamientos, Thoughts that are much higher than your thoughts and my thoughts, que te van a conducir por un camino correcto según el modelo de Dios en tu vida. that are going to lead you in a correct path according to the model of God in your life. Mira lo que dice 2 Timoteo capítulo 3 verso 16. Look what 2 Timothy says, Dice 3:16. la Biblia que la escritura, la palabra de Dios, The Bible says that the scripture, the word of God, es útil para enseñar, is good to teach. es útil para enseñar, It's good to teach, redarguir, to redarguir, to bring a conviction, corregir, to correct, instruir, to instruct, pero para aplicarla en nuestra vida. but to apply it in our ¿Qué lives. aplicar en nuestra vida? What to apply in La our lives? enseñanza de Dios, The teaching of God, el corregir de Dios, the correcting of God, la instrucción de Dios, the instruction of God, la exhortación de parte de Dios, the exhorting from God. para aplicarla a nuestra vida. To apply it to our lives, Necesitamos sabiduría divina. we need divine wisdom. Si no tenemos sabiduría divina, If we do not have divine wisdom, siempre nos vamos a molestar cuando nos corrigen, we will always be bothered when we're corrected, cuando nos exhortan, when we're exhorted, cuando nos instruyen, when we're instructed, cuando tratan de enderezarnos, when they try to straighten cuando us, tratan de decirnos no hagas esto, haz esto que va a ser más correcto. when they try to tell us do not do this, but do this that is correct. Hay gente que te dice, pastor, quiero hablar contigo, There are people that say, Pastor, I want to speak quiero to que you. me aconseje qué tengo que hacer. I want you to advise me in what I need to do. Y cuando tú te sientas con ellos, lo primero que te van a decir, Dios me habló que haga esto. And when you sit down with them, the first thing that they say is, God told me Entonces to yo do le digo, this. aquí se terminó la conversación. So then I say, here the conversation is over. Parece que no entendió lo que dije. It seems you didn't understand what I said. Si Dios te dijo que haga esto, ¿para qué vienes a hablar conmigo? If God already told you what to do, then why are you coming to speak to me? No hay razón, ¿verdad que no? There's no reason behind ¿Verdad que it. no hay razón para venir a hablar? There's no reason to ¿O come es and talk to me. que hay gente que te quiere impresionar? But there are people that they want to impress you. Cuando te dicen que quiere hablar contigo y te dicen Dios me habló, es porque realmente Dios no habló nada. When they come to you and they say that God spoke to them, truly God did not speak. Porque lo primero que Dios te da cuando Dios te habla, te da seguridad en lo que Él te dice. Because the first thing that God does is He gives you certainty in La what He inseguridad says. es el producto y el resultado de que Dios no te dijo nada. Insecurity is the product and the result that God did not speak, Pero quieres impresionar. but you want to impress. Este es mi argumento. This is my argument. Pero cuando tú tienes sabiduría divina, But when you have divine wisdom, te vas a gozar, you're going to rejoice. te vas a alegrar, You're going to be te glad. vas a regocijar You're going to rejoice en su presencia, in His presence. porque dice que Él da abundantemente sabiduría. ¿A quiénes? A todos. Because it says that He gives abundantly wisdom to all. Levante la mano quien no necesita sabiduría divina. Levante la mano. Lift up your hand if you do not need divine wisdom. Aleluya, están bien atentos. Hallelujah, you're paying ¿Y quién attention. sí necesita sabiduría divina? And who needs divine wisdom? Todos necesitamos, todos los días. We all need divine wisdom Ahora, every day. hay algo más que la Biblia habla con referente a abundar en el Señor. Now there is something else that the Bible speaks about abounding in the Lord. Hemos dicho lo último, sabiduría. Lo otro que necesitamos para abundar en la obra del Señor, We said wisdom, and the next thing that we need to abound in the work of the Lord. para abundar en la obra del Señor, lo otro que necesitamos To abound in the work of the Lord, the next thing that we need es is amor. love. No filio, Not filio, no eros. not eros. Está hablando amor de Dios. It's talking about the love of God. Dice amor It's saying love
que abunda en nosotros, that abounds in us, el amor que abunda en nosotros, the love that abounds in us, que es producido por Dios y su gracia, that is produced by God and His grace, no tiene medida. has no measure. Yo no te puedo amar I cannot love you por lo que tú me des, because of what you give, por lo que tú me digas, for what you say, ni por el favor que tú me hagas. or the favor that you do. Yo te tengo que amar sin medida. I have to love you without measure. El amor Love es lo que nos hace abundar. is what makes us Y el amor abound. de Dios, diga conmigo, no tiene medida. And the love of God, repeat with me, has no measures, Ni profundidad, nor depth, ni altura, nor height, ni anchura, nor width, Ni nor longitud. width, nor length, no tiene medida. has no measures. Mira lo que dice Filipenses 1:9. Look what Philippians 1:9 Dice, says. y esto pido en oración. And this I ask, Aleluya, está en la Biblia. this is in the Bible. No me lo inventé yo. I am not making it Esto up. está en la palabra. This is in the scriptures. Y dice Filipenses 1:9, And Philippians 1:9 says, esto pido en oración, and this I pray, que vuestro amor that your love abunde aún más y más en ciencia, may abound still more and more in en knowledge todo conocimiento. and all knowledge. Dice, el amor no es ciego. It says love is not blind. Le voy a poner un ejemplo muy práctico de la vida diaria. I'm going to give you an example of the daily Hay life. gente que se casó There are people that were married, y una vez que se casó, and once they were married, dice, yo me casé contigo porque tenía un amor ciego. they say, I married you because I had a blind love. No se lo creo a nadie. I do not believe that. Usted que se casó You that were married, porque algo le atrajo. you were married because something attracted you to that person. ¿Tú estás entendiendo esto? Are you No understanding? me vengan a this? decir que el amor es ciego. Don't come and tell me that love is blind. El amor no es ciego. Love is not blind. El amor no es ciego. Love is not blind. No voy a entrar en ese terreno. Se lo dejo a Pepe, a Claudia, a Jennifer y a Carlos Mario. Eso se lo dejo a ellos. Pero entonces dice la Biblia que el amor de Dios, aleluya, el amor no es ciego. And the Bible says that the love of God, love is not blind. Cuando usted tiene amor, el amor tiene que ser conducido por un conocimiento espiritual. When you have love, love has to be led by a spiritual knowledge. Tiene que ver con un buen discernimiento It has to do with discernment, para aprobar lo mejor. that you may approve. Es decir, los filipenses le habían mostrado a Pablo el amor de Dios en ellos. The Philippians had shown Paul the love of God in them. Amor abundante a tener comunión en el evangelio que Pablo les predicaba. Abundant love to have fellowship in the gospel that was preached by Paul. Entonces el amor debe de abundar más y más. So love must abound more and more. Siempre hay, diga conmigo, siempre hay Repeat with me, there's always crecimiento para amar. growth to love. Quiero corregir esto. I want to correct this. Hay gente que dice, yo soy un hombre, una mujer de demasiado amor. There are people that say, I am a man or woman that I have too much love. El que diga eso no tiene nada. Whoever says this, they have nothing. Está totalmente vacío. It's totally empty. Cuando tú escuchas a una persona mía, yo te amo porque tengo demasiado amor, When you hear a person say, I love you because I have too much love, cuídate. be careful. Y de una forma sabia, aléjate. And in a very wise way, No hagas mucho ruido stay away, do not make too porque much te puede noise. dar la estocada. Camina sencillamente y alejándote un poco más y más. Walk slowly and Dice la stay Biblia away. que Él nos da amor The Bible says that He gives us love demasiado too much o abundante, or abundantly, sobreabundante. overabundantly. ¿Sí o no? Yes or no? Jesús nos amó porque tenía amor demasiado o porque tenía amor sobreabundante. Did Jesus love us because He had too much love or because He had abundant love? Tú amas a tu esposo, a tu esposa, a tus hijos, a tus hijas porque tienes un amor demasiado o porque tienes amor abundante y sobreabundante. Do you love your husband, wife, children because you have too much love or abundant love? Yo no lo aguanto más. I cannot stand her anymore. No la aguanto más. Es difícil, es difícil.
I cannot stand there anymore. It's Y too el Padre del difficult. cielo te dice, ¿y cuánto yo te soporto todos los días? And the Father in heaven says, how much do I put up with you every day? ¿Cuánto te perdono todos los días? How much do I forgive you La every gracia day? que mi amor no es demasiado, es ilimitado, es abundante, sobreabundante, sobreabundante, más y más abundante. Be grateful that my love is without limits, overabundant. Si tú conocieras el amor de Dios, If you knew the love of God, aleluya, cada matrimonio y familia sería un paraíso en la tierra. every marriage and family would be a paradise on earth. ¿Estoy equivocado? Am I making a mistake? No den testimonio. Do not give testimonies. Entonces significa claramente So it means clearly que el amor de Dios no es demasiado, es sobreabundante. that the love of God is not too much but Y overabundant. abundamos en el servicio cuando amamos. And we abound in service when we love. Sirvo a Dios porque le amo. I serve God because I love Him. Testifico porque le amo. I testify because Soy I love fiel a Him. Él porque le amo. I am faithful to Him Oro because I porque love le Him. amo. Everything because I Intercedo love Him. porque le amo. I intercede because I love Him. Evangelizo porque le I amo. evangelize because I love Madrugo Him. porque le amo. I get up early because I Soy love fiel Him. a Él porque le I amo. am faithful to Him because I Soy love Him. fiel a Él porque le I amo. am faithful to Him because I love Todo lo Him. que hago lo hago porque le amo. And everything that I do it because I love Cuando Him. le dejo de amar, le soy infiel. When I stop loving Him, then I am unfaithful. Mira acaso lo que dice Lucas 6:38. Look at what Luke 6:38 says. La genética del dador. The genetic of the giver. Lo he predicado. I preached it. Dad, Give, dad give, y se os dará. and it will be given to you. ¿Quieres amor? Do you want love? Dad amor. Give love. ¿Quieres que te comprendan? Do you want to be understood? Comprende tú primero al otro. Then be understanding to Dad others amor. first. Give love. Da amor. Give love. No esperes que vengan a saludarte. Do not wait for somebody to come and greet you. Yo no espero que la gente venga a mí a saludarme. I don't wait for people to come and greet Yo me. voy y los provoco para que me saluden. I go and I provoke them to greet me. Hay gente que dice, a mí si no me saludan, There are people that say that if they don't greet me, yo no saludo a nadie. I am not going to Es greet más, anyone. yo no voy a hacer nombre a nadie. No se sienta ninguno. Pero hay gente que se va volado del culto. In fact, there are people that leave the service running. Decimos, amén. Salen y desaparecen. Yo digo, ¿a quién Say amen saludaron? and they disappear. ¿A quién abrazaron? I say, who did they give a ¿A hug qué le to? dijeron por lo menos cómo estás? Who did they even ask, how are you? Entonces, ¿quieres amor? So you want love? Siembra amor. Sow love. Porque dice la Biblia, Because the Bible says, dad y se os dará. give and it will be given to you. ¿Cómo se dará? How? Medida buena. Good measure. Aleluya. Hallelujah. Todo de Dios es bueno, ¿sí o no? Everything that is from God is Diga conmigo, good. todo de Dios es bueno. Everything that is from God ¿Cuánto is quiere una good. medida buena de Dios en la vida de uno? How many want the Claro, good measure of God? claro que sí, todos Of course. queremos la medida buena de Dios. We all want the good measure of God. Pero Dios te dice But God says, abundancia. abundance. Te voy a dar no buena, I'm going to give you not te voy a dar apretada. not good, pressed down. Dios hace presión That a ver, puts pressure. a ver si entra más. Y como tú entonces estás tan corriendo aquí para allá y no tienes tiempo para decirle a Dios que Dios te llene más, entonces Dios no te da más. And because you're running from one place to the other and you do not have the time to ask God to give you more, God gives you ¿Alguna more. vez tú sientes la gloria de Dios, la presencia de Dios, como hace un momento mientras alabanza y tomé aquí esta parte y estaba la alabanza, adoración, alabando y glorificando al Señor y una presencia de Dios tan extraordinaria? Yo sentí la presencia de Dios y yo digo, Señor, dame más, Señor, dame esa presencia, esa gloria, esa virtud que emana de ti, aleluya. Y sientes como que algo te presiona, como que algo pesado comienza a presionar tu vida, aleluya. Es una buena señal, porque cuando algo pesado está viniendo sobre tu vida es porque Él te está dando apretadamente. Amen. Sometimes you feel the glory of God, as we felt there earlier in the praise and worship, and it's God that is pressing down, and you ask Him, God, give me more, and you feel this heavy weight that comes upon you and it presses you down even more. Congratulations. Me olvidé que estaba traduciendo, por eso que yo seguí. Aleluya. Amen. Gracias, Señor, dale más sabiduría. Amen.
Entonces es una medida apretada. So then it's a measure that is pressed. Y luego Dios dice, And later God says, como me ama tanto, because she como loves me me so ama much, tanto, because she loves me so much, le voy a dar remesida. I'm going to give it shaken. Remesida. Shaken. Orlando, ven aquí. Remesida. Ponte aquí un momento. Shaken. Remesida. Shaken. Supongamos que Orlando en este momento Let's suppose that Orlando at this moment, es un depósito. it's a vessel. Es como algo, como un recipiente. It's a recipient, a vessel. Entonces ya recibió una bendición, una buena venida, He received a good measure, una apretada medida. a pressed down measure. Entonces Dios dice, le voy a dar una medida remesida. And then God says, I'm going to give him a measure that is shaken. Y tú has visto algunas veces cuando hay la presencia de Dios tan fuerte y de repente dice, aleluya, aleluya. Y la gente comienza como a temblar. And have you seen when the presence of God is so strong that people, it seems like they begin to shake? Y la gente dice, está loco ese, está loca. And people say that person is crazy. No sabe lo que está haciendo. That person doesn't know what they're ¿Sabe una doing. cosa? Lo que Dios le está haciendo es esto. You know what God is doing? He's doing this. A ver si entra más. To see if more Vamos, can a ver get si in. entra más. To see Lo if more remese can para get que in. no quede ningún vacío de lo que Dios le quiere dar. So there is no empty Gracias, Orlando. space. ¡Remesida! Shaken. Y algunos que no tiemblan ni aunque pasen por un ventilador. There are some that they don't shake even if they walk by a fan. Pero hay gente que alaba al Señor y de repente comienzan a saltar. Aleluya, digo, están siendo remesidos. And there are people that they begin all of a sudden to jump, and I say, Están hallelujah, they're being recibiendo la shaken. medida remesida. They're receiving the measure that is shaken. Y la gente que está al lado dice, ¿qué le pasa a este? And the people next to them says, what's wrong with this Perdió la person? razón, perdió la decencia, perdió la locura. They lost everything, they're mad. Como uno de más te has hecho delante de todo el pueblo, le dijo la esposa del rey David. King David's wife, Te hiciste indecente delante de los que te vieron. she said, look, you're indecent before those that saw you. Siendo el rey, te pudiste lanzar delante de un aparato de un arca. Being the king, look how you behaved Lo in estoy front of an parafraseando, lo ark. estoy parafraseando. I am paraphrasing. Se hiciste igual que los demás. You made yourself the same as everyone else. Indecente delante de los ojos de las doncellas. Indecent before the eyes of the young women. ¿Y qué David le dijo? And what did David say, King David? Lo hice una vez I did it once, y lo seguiré haciendo. and I will continue doing it. Porque seré indecente a tus ojos. Because I will be indecent to Pero your eyes. danzo no delante de ti ni de la doncella, danzo delante de un Dios todopoderoso. But I'm not dancing before you and the young women, but before our God that is all powerful. Lo tremendo de todo esto, que cuando tú ves a esa persona que está siendo tocada por Dios, te llama la atención, pero cuando la ves en un partido medio desesperado por el que gana o el que no gana, no te llama la atención. What you see is that when you see a person that is being shaken by God, it calls your attention. But when you're at a game, it doesn't call your attention. Aleluya, hay tanto que decir en este tema, So much to say about this pero yo quiero topic. terminar con esto. But I want to conclude with this. Buena medida, Good measure. medida apretada, Pressed down. medida remecida Shaken together. y rebosando. And running over. Te dan una buena, Gives you a good. apretan para que entre más, Then he presses down so that more can get in. te mueven Then he shakes you para que entre más. so that more can get in. Eso se hace mucho en Latinoamérica, en Centroamérica, en Sudamérica. It's done. It doesn't happen much in Latin America. Cuando tú vas a la gente del campo When you see the people y tú vas a comprar I work in the algo a la fields. gente del campo, en el mismo campo. and you go buy something Yo lo from he them, visto de hace cuando yo era niño con mi abuelo. I have seen it, and when I was a child Y with my alguien le iba a comprar algo. and someone was going to them to buy Él something, ponía en una bolsa he would put in a bag, y él levantaba la bolsa hacia, la saltaba y la apretaba, la soltaba y la apretaba para que compacte más lo que para ponerle más cosas. Hoy no, hoy la gente en la ciudad te trata de poner un vacío debajo para que entre menos. and he would pick it up and put it down so that more can go in. But today, people in the city, they just leave an empty space on the bottom. Tú to compras trick una you. caja así de grande You buy a box y this cuando big, la abres tiene la mitad de
de la llenura. And when you open it, it's halfway full. Tú compras una gran caja de galletas You buy a y cuando big la box abres of tiene por la crackers, mitad de galletas. and when you open it, it's halfway full with crackers. Una mala medida, ¿no? It's a bad measure. Una mala medida. It is a bad measure. Pero gloria al Señor. But glory to the Nuestro Lord. Dios Our God sí que da buena medida. will give you a great Sí que measure. da, aleluya, apretada, remecida y rebosando. Pressed down, shaken, and running over. Porque con la misma medida que medís, Because with the same measure that you give to se te me, volverá a medir. that with the same measure that you give will be Con measured la again. misma medida que has medido, With the same measure that you measured, te van a volver a medir. it will be measured back to you. Así que Therefore, no tengas límite para Dios. do not have limits for Créele God. de todo corazón. Be filled with all of Y your dile, heart. Dios, I say, God, ayúdame a ser help me to be abundante en todo. to abound in everything, En amor, in love, en plenitud, in fullness, en llenura, in